llamado un indiecito guaraní, que sobresaltado por el grito de su madre perdió apoyo y cayendo se murió. Y que entre los brazos maternales. Frans a para na un sitio hopi impresionante, bunita. Frans a splica nos aki e area ta Morotin, no Frans? E area ta Morotin. Morotin. Caminda nos ta mira e molinanan cu ta duna nos energia, parti di coriente na Boneiru. Pero conta nos, kico nos ta mira kinan? Ami ta mira dos baranca, un manera un mama cu yu. Kico ta nificacion di e area aki, Frans? Bueno, manera Felix a tene den man e buki di mitologia boneriano. Si. Ku a wòrdu skibí na 79. 79 Frans a skibí esaki. 79 el a kaba e manuskritonan a keda kla. Ok. El a wòrdu publiká na 97. Enton, en todo kaso, riba e buki ei nos ta mira e plachi di baranka, e dos barankanan manera Félix a yama nan mama ku yu. Si. Anto, banda di e dos barankanan nos ta mira dos persona. Un persona den Manera den un buraku den e baranka y otro un persona ku ta saliendo for di e baranka mas chikitu. E mei amor mi papia nos a bisa e yu ta nasiendo einan anto e tata lo ta sinta den e baranka einan ta wak e nasementu. En fin, dies pa usa e fantasia. Pero esaki ta mustra dos koló. Dos kolónan ku ta. E sentro di e bandera boneriano, nos a mira e bandera boneriano, anto e dos kolónan ta e koló bèrdè ku e koló püs. E koló bèrdè ku püs ei ta un baranka ku ta forma akinan riba e seru ku nos ta yama Ser Lamberto. Lamberto. Ser Lamberto tin un formashon, laga nos bisa, volkániko ku ta un piedra ku ta koló püs i kòrá, püs i bèrdè. Püs ta p'esei nos haña e bèrdè ke ke püs na bentá o ku nos ta yama guturu. Ta e püs e piedra ei nan Frans a menshoná gutu. Guturu ku ta un santu ku tin piedra bèrdè ku piedra püs. Ok. Mesun kai pero e baranka mes e piedra asina ku nos ta yama piedra di onima. Ok si. Piedra di onima so ta na onima kinan nos ta haña pero su e ader di e sorto di piedra ta sali riba punta di Sey Lamberto kinan. Ok. Ta riba esei Lamberto ei, e storiador ku nos a yama Ongui den e buki ta konta di di tur e kosnan di Boneiru, ku el a kontra tur e spiritunan, ku el a kontra tur e generashonnan ku a pasa, ku a laga atras informashon ku nos a pèrdè pasobra nos tin nan skribí, pero Ongui a bai bèk rekonstruí nan. Anto Ongui ta konta den buki aki, sintá riba e punta di e seru. Ku nos a yama Ser Lamberto. Korekto. Einan e ta sinta mira Piedra Boneiru, anto el a skibi un tèstamènt. Anto den buki tin tèstamènt di Ongui, anto den e tèstamènt ei ta referí na Piedra Boneiru. Ku Piedra Boneiru ta e sentro. Aki ta Piedra Boneiru. Ta p'esei ta wòrdu yamá tambe Piedra Boneiru. E lumbrishi di Boneiru. Kaminda Boneiru ta konektá. Ku mama den, nos a bisa baranka mama, den mama divino den funduku den sentro di planeta. No? Awor bon, e esei ta djis pa splika algu pakiko e portret aki Ku ta nos ta haña referí riba na e lugar e aki. plakat aki Ok. nan tambe ku ta obra di Frans ku señora, pero tin un Tende ki zona e ta, hopi aña ku ami ta interpretadó, Sí. pero mi ta representá hopi generashon. Ok. Di konosementu místiko, sí. Awor kiko ta e zona ki bo ta sinti kaba ku ta algu hopi spiritual, no? Sí. Anto kiko ta sosodé ku un persona ku ta yega kinanan? Kiko e por pasa den? Ok. Laga nos pone nos buki un bes un banda ei. Sí, nos ta pone kinanan, sí, nos ta pone. E pregunta ta un pregunta. Hopi individual. Félix a puntra mi pregunta trobe ya mi por contesta. Sí. Ami como un boneriano cu ke conoce mas di su isla ta yega na e zona aki. Despues di pasa zonanan hopi mistico, spiritual, awor mi ta yega na Piedra Boneiru cu mi ta sinti manera mi ta bay asocia mas cu e tera cu mi ta biba riba dje. Anto bo tin manera un atraccion pero mi ke sa awor kico kico lo mi pasa den di yega mas cerca di e baranca. So mi deseo awor ki ta pa mi bay mas cerca di e tanto e mama como e yu. Ok. Bueno, e pregunta ta esaki i e kontesta ta esaki. Ora ku un persona a komprondé su mes den leu ei ke sa ku forsanan ku ta motivá su fantasia, forsanan ku ta motivá su kreensia, forsanan ku ta motivá su boluntat liber. So si bo no tin boluntat liber e forsanan ei bo yuda bo ku nada. Pero bo mester tin un boluntat liber ku bo no ta mará na otro enseñansanan, na otro filosofianan, na otro doktrinanan, na otro ideologianan. E momento ei bo no por yega na esun di bo mes. Bo mester por skohe pa bo distansiá un momento for di eseinan pa bo bai bèrdat den e loke nos a bisa den e lombrishi di bo pais i di bo mes lombrishi tambe. Normalmente hende ta bisa bo ta bo ta navelstaren, bo ta bai bo ta sinta wak bo mes, no? Pero bo tin ku konosé bo mes promé ku bo por stima bo mes kompleto. Bo no por stima otro si bo no ta stima bo mes. Dios ta bisa bo ta stima bo próhimo meskos ku bo ta stima Dios òf meskos ku bo ta stima bo mes. Pero si bo no por stima bo mes ta pasobra bo no konosé bo mes. I pa bo konosé bo mes ta un mishon pa bo profundisá, meditá i buska den generashonnan di bo hendenan di bo propio lugá pa bo por haña e sabiduria ku ta yega hiba bo te na e lugá ei. E lugá ei ta e lombrishi, e lombrishi ta Piedra Boneiru. Piedra Boneiru. Ora ku bo pasa den e baranka aki banda di Piedra Boneiru nos tin un kueba. E baranka aki ta drenta chaki den. Sali te haya banda. Pero Piedra Boneiru tin un kos masha straño. Feli sa ku si bo bai tempu bai pa bou di e pie baranka aki, bo ta haña yen di mèst, pupu di kabritu, pupu di buriku. Kiko ta sosodé ora ku un kabritu òf un buriku òf un kualke otro bestia si nan ta sinti ku nan ta malu? Nan ta bin na un kaminda ku e forsa ku ta sali for di suela por kura nan. Kura nan. Òf òf ta nan yega na nan fin tambe, pero a lo ménos nan ta bin buska kura. Nan ta bin buska pa kura. P'esei nan ta bai drumi einan te ora ku nan nan bira bon. Ora ku e e animal ta sinti ku e no e no tin kura. E ta pidi ora ei pa e forsa yud'é bai. Bai, e ta e Ora e ta drenta ai den. Ah, ok, si. Te ora bo drenta den e kueba einan, bo ta mira yen wesu. Aha, ok. Bo ta holi regularmente holó di bestia morto. Si, si, esei ta e. Esei ta e piedra di kura, esei ta e piedra final, e destino final. No, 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 no. Pero e. Bisa asina aki, pero e momento ku e bestia bai ei den. E ta muri malie. Sí. E, e dolónan ta bai. E ta Ah, pèrdè su ok. doló, pero e ta drenta den un trans, despues a muri. Ja. Anto, e, e forsanan ei tin vários kaminda di pone, tin forsanan ku nos ta bisa ta yuda mata òf ta yuda kura. Sí. No? Bueno. Awor nos ta bai na nos mes, ku nos ta bai Frans a interesá mi pa bai pasa dor di e kueba. Korekto. E loke ta loke ta pasa ta esaki, Felix, e kueba ta wòrdu konsiderá ku e momento ku bo tin ku realmente bira yu di tera òf yu di Boneiru, no? E momento ei bo tin ku eksponé bo mes na e miedu i e peligro di morto. Sí. E ta manera un forma di inisiá. Sí. Un inisiacion. E ta manera inisiá bo, pero dor ku bo tuma e desishon, bo tuma e skoho pa bo pasa dor di dje. Anto dor di bo nase di nobo. Ah, Bo sí, sa e sí, banda, sí, sí, sí. bo nase di nobo, bo nase ku yu di baranka, mama. Sí. Yu di realmente di bo lugá. Te ora ei bo por bai, si bo no ta hasié, bo por bai sí drenta den e Kueba ku tin den Piedra Boneiru, dilanti aki, bo ta subi na ongeveer dos, dos, tres meter, drenta den kueba, bo ta sinta ma pojo, manera Felis por mir'é akinan. Bo ta sinta den buraka e pojo aki den, anto di den meditashon, den bo. E posishon Frans ta yam'é, kon Frans ta yam'é pojo? Pojo. Pojo. Pojo ke mi a si. Ok. Manera bo ta sinta ei den, bo ta imaginá bo ku bo ta tira rais òf tira bo lombrishi di plata òf tira bo lombrishi spiritual. Bon dia. Bo ta tira e lombrishi bai profundo te seka Baranka Mama. Ok. Ku den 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 lugá bibu, nos a sa kinan lugá bibu kaminda tin solo blou. Tur meditadó ora ku nan yega hopi leu den nan profundisashon di nan konosementu propio, nan komo bisa zelfkennis psikologi, bo sa ta sikologia e esei ta. Bo por yega debou bo ta mira e solo blou di bo, di bo mes. E e lus blou ku ta sali for di bo lombrishi. Entonces bo ta mira kon e lus blounan ta manera lus blou ta baha bai abou. Anto e saltanan, e saltanan ta e lus blanku ku ta bai ariba. Ta subi bai ariba. Si. Esei ta bahada i subida. Baha na fiernu i subi na shelu. Bai sinta na man drechi. En fin, ok. Aki nan Felix por mira un teksto skibí ku strep. Esei ta yama e e teksto di Djesun. So tur e strepnan parse un e Djesun, Djesun. Aki nan ta bisa Baranka Mama. Baranka Mama bo ta e profundo di nos tera. Bo ta inisiando bo mes den bo propio patriotismo, nacionalismo, teosofia. Teosofia ke men bo ta studia tur imagennan ku mundu tin pa loke nos ta yama Dios òf divinidat. Frans ta kurashá nos ku pa nos hasi e proseso ei, kiko mas nos lo por bisa òf ta kon nos ta laga nos mes bai i skucha ora bo ta den e prinsipalmente e piedra Boneiru? Kiko lo bo Lo bo konsehá nos komo boneriano? Bueno, loke loke ku mi por bisa Felix ta, nos a pasa mas di binti aña kaba ku e kosnan ki ta aki. E mira aki bo, e ta 207 e nos a pone esaki. 2007. 2007. Si, a pone e. E pida aki mi a kite a pone den auto pasobra el a kibra, a keda ku un letter T aki nan. Si, letter T ta bolbe mustra. En fin, anto den e asosiashon di e hende ku ta hasi, e artista no, tin ku visualisá e kosnan ku tin den nos mente. Pero pasobra si nos ta kont'é den forma di un storia òf di un parabel òf den un forma di pintura òf eskultura, nos no por komuniké ku otronan. Pa nan tambe sigui e desaroyo. E artista ta hasi esei E artista aki ta Winfred Dani. Na su manera ku e ta risibí e mensahe aki, el a desaroyá huntu ku Frans, lógikamente Frans ta papiando ku ne ku splikashonnan, no? Korekto, si. Nos sa di for di un mundo di drogadikismo te na yega un mundo di santidat. Santidat. Aki nan nos ta mira Winfred Dani su. Su Sí, su firma. firma, anto 1989 ku ta. Awe e 20 aña ku mi ta kasá ku señora Maggie Rose de Kaiser Boy. Ja. E 20 aña ei nos a bin ku hopi hende akinan. Un di e personanan ku tin e mes nòmber ku mi, Frans Josef, tabata un hues, Frans Josef van Veenhof. Ta djis a tuma un voorbeeld. Un voorbeeld, un hende ku a akompañá. Sí, pasobra mi tin ku kontestá Feli kiko mi ta konsehá. Mi ta konsehá, mi ta, loke mi ta bisa ta, bo mester ta kapas di disidí i skohe, pasobra esei ta forsa di boluntat. Ora ku bo por disidí i skohe pa bo mes, e ora bo tin boluntat liber. Si no bo tin boluntat liber, bo ta skohe solamente loke ku nan ta bisa mi ta kisi bo. Nan ta spanta bo ku forsa di spiritu òf forsa di militar. No, mira aki, si bo no hasi cosa ki manera nos a bisa bo, si bo kanda kaminda ku nos a kanda, nos ta kondena bo. Of nos a bisa, nos ta, nos ta vervloeken. Kon Sí, sí, sí. Sí, e palabra a skapa mi, pero semper nan ta bisa ku iglesia, ku pastor, ku sùrnan, nan ta plega bo. Sí, nan ta plega bo ora pues No mete ku hendenan ku ta hopi profundo den parti religioso. Sí, pasobra ta bini un plega riba bo por ta no abo pero bo generashon. Bo karma ta bai, bo ta trahando riba mal karma. Pero esaki no ta e idea ku si bo no kumpli kinana ku bo no ta ningun plega. Esaki ta kontrario. Aki ta kontrario ku nos ta bisa. Nos ta pidi Baranka Mama, no, si nos bai meditá, pa pordoná nos i tur nos hendenan i tur nos mal karmanan, loke ku nos hasi malu na naturalesa, loke nos hasi malu na bestianan, matanan, piedranan, destruí lugá, hasi tur sort di kos, pakiko? Pa bienestar di poder. Sea ta poder propio of ta poder kolektivo. Anto awor, ora ku bo bisa graba, bo ta meditá den, bo ta rekonosé e tata sin nòmber, ku nos a yama e tata di shelu, òf e mama sin nòmber, e mama di tera. Bo ta bisa mama, mama tera òf naturalesa, ta mesun nòmber, pero bo ta usa diferente nòmber. Pero ora un isla a hopi su simbolismonan i su artistanan a yega bo na komprendé tur e sorto di kosnan aki, nos yama e kos aki místika. Místika. Sí. E ta místiko. Kiko Félix ta puntra mi ku lo mi por bisa si Frans Jozef Veenhof, e hues ei, a bira, a drenta den e kueba aki? Sí, ku nos a bai drenta awor aki. El a sali, el a skibi Maggie, bisa Maggie ku sa Henter su bida e ta tin un kos ku tabata molesti'é, ke e no por a haña su mes un manera kiko. Despues ku el a hasi e kos aki, ku el a tira lombrishi, ku el a pasa dor di e kueba akinan, probablemente e kos malunan ku tabata kuné a ser matá ora ku el a pasa dor di e kos akinan, se liber'é. Purifiké. Ta bisa bisa manera un bautismo, E ta manera un bautismo, e ta manera un baranka di bautismo. Manera nos konosé den iglesia, ku bo ta ora bo kaba batisá, bo a laga tur e maldat atras. Eksakto, eksakto. Anto ora bo ta primintí ku bo ta bai stima hende meskos bo stima bo mes. Pero bo mester bai konosé bo mes mihó pa bo stima bo mes mihó, te pa bo bai stima otro manera bo stima bo mes. Último pregunta promé ku nos bai e indiana, no? Nan konosé tur e formanan di inisiashon tambe, no? Lógikamente nan tin mas kontakto ku e mundu tera, ku animalnan rònt di nan. Nan tambe a pasa sierto proseso, ritualnan, manera Frans a splika nos akinan. Frans tin e konosementu ei? E tradishon ku nos a konosé den nòmbernan, tur e nòmbernan akinan, Kaumati, Guturutu, tur e nòmbernan ei ta nòmber indjan. Indjan, si. Nan ta reflehá riba e mundu di e kosmologia òf nos bisa e kosmovishon. Di indiannan merikano, merikano di nort, di middel i sùit, tur, tur, for di Patagonia te na Alaska. O semper nan a move ku nan kultura, ku nan sivilisashon di nort bai sùit, di sùit bai nort bèk. Nos ta tende di mes, mes Maya, Azteka, Inka, en fin, tur e otro den Karibe, Taino, ku, komo se yama, Karib, ku Arawak, ku Kaiketio, ku tur eseinan, Warao, tur eseinan, tur ta. Nan tin un vision di kosmos ku nos a yama kosmovishon, ku ta distinto ku e kosmovishon mediteraneo. Esun mediteraneo ta esun di Italia, di Italia, di Griega, di Israel, di Afrika. Tur Afrika, tur North Coast di Afrika, tur ta mediteraneo. Ku e Spaña, ku e, enfin, asina tur nan meditashon, nan mira ku nan ta mira kosmos, no, ta diferente ku esunnan indjan. Asta nan ta kere ku esunnan indjannan aki ta kere den hopi Dios. Tur kaminda ta kere den hopi Dios, pero semper den unu ku ta mas. Sí, sí. E sobrenatural, e super todopoderoso. Esun supremo. Supremo ku a inisiá. Konsepto todopoderoso òf ku ta yam'é kreadó. Kreadó. Pero tur esakinan ta bai riba tereno di loke nos a bisa teosofia òf teologia òf den asuntunan ku un religion mester siña su pastornan ku su saserdotenan pa mantené e komprenshonnan ei. Sí. Frans ta bai pa nos mas serka, Frans a interesá nos pa mira un tiki mas paden den e kueba, laga nos televidentenan tambe disfrutá i drenta den e kueba huntu ku nos. Despues nos ta puntra ku Feli kier a subi drenta den pa tira e lombrishi. Sigur, nos ta primintí nos a promé bia, pasobra hopi bia manera e bonerianonan di e islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou lo a pasa aki na Piedra Boneiru sin sa tur esaki ku awor nos ta tene e historia aki di Piedra Boneiru, anto nos sa ku tin posibilidatnan di inisiá asta akinanan si nos ta kla pa esei tambe pa hasi kontakto ku Mama Tera. E kos ta hende ku e kurason ku e mente mester sinti. Esei loke Felix ta sinti. Kuminsá mark'é. Thank you. Good. Esaki ta e ceremonia. I invite when we are ready if I ora mi caba splica anto ora nos tur tin cu bin cana rond den. Ok. No? Nos ta bay cana clockwise y counterclockwise. Ok. Ya? You tell, Frans ta conta nos con nos ta bay cana. Si, nos ta nos ta cana clockwise cinco step. Ok. No? Bon. Um, is that goed understood? Ja? So, um, kon yama señor? Joel. Joel. Maggie. Maggie. You are invited. Boso ta invita pa bin. Si. Si. Maggie, come here. On that stone here. And Joel there. There is your spot on the yerba. Maggie there. E yerba. Step inside. Mester Yeah. keda den e sírkulo meimei. And exactly the five. Not Yeah. Dan we look in that direction. If we look in the middle of the circle now, we see the Milky Way. See the Milky Way? Yeah. The Milky Way nos ta yama e Caminda di Santiago na Boneiru. Motibu pa kua tin hopi hende na Boneiru den Rincon ta famia Santiago. Pero Santiago ta bini di un peregrinacion na na Spaña, caminda fe den Pirineo, nan ta cana bai den peregrinacion te na un lugar cu yama Compostela. Compostela. Pero nan ta yama Santiago de de Compostela. Compostela. Anto, ora ku nan tur e peregrinonan ta bai, nan ta mira e e melkweg, nan ta sigui e melkweg. E melkweg ta yuda bo sigui bai. Eigenlijk e ta bai di oost bai, komo se di, oost bai west. No, pero e melkweg tambe ta di oost bai west. Basta bo ta mira noord. No, anto bisa esaki ta oost, esaki ta west. P'esei nos a mustra kinan awor aki. Pero loke nos bai hasi awor aki. Nos ta kana rond di simbolisá esaki ta e teritorio di e e kosmos, no? Ku nos ta buska e sentro, nos ta buska e kaminda e ta nase, nos ta buska e mama, nos ta buska e lombrishi. Esei ta e kosmos ei. Nos ta di e kosmos aki, di e streanan ku nos por konosé. Tin mas kosmos ku solamente streanan ku nos konosé i streanan. Pasobra no ta solamente tin kosmos makro ariba, pero tambe tin kosmos paden, bai den nuklear, den atom, den proton, bai den mas profundo. Mikro ku makro. Si, enton loke nos a hasi, nos ta hasi loke ku tur ser kuerponan na bida òf no, nos ta konsiderá no bida, ta hasi, ta sirkulá. Ke men un movishon, pero nos a hasi dos movishon. Es un movishon di tempu. I esun orishon di loke nos a bisa e parti spiritual, di bai bek. Bai bek den tempu. Di bo origen, bo Genesis. Bai bek den man di esun ku krea bo. Asina. Esei nos ta hasiendo e seremonia aki. Enton ora nos kaba hasié, nos ta bula den, tene man pa mustra ku nos ta hasi e seremonia di Piedra Boneiru. Ok. Despues di ei mi ta bai lesa e parti den buki ku ten di ber ku e dia ta pone. Bon? Ok, ami ta dal un fluit aki pa nos kuminsá kanta. Ok, Felix ta kuminsá. Maggie? Dos, sinku, ya. We go back. Ja. Oké. Nos ta tene man. Nos a buik un tiki bou. Nos a bai bula den, no? Ja. Uno, dos, tres. Man huntu. Mas ariba. Mas abou. Bam. Bula. Bai abou. Bula bek. Uno, dos, tres. Ok. Esei te. Anto awor ki mi ta bai lesa e nomber di buki ta. It's with me. Ja. Understand? And you stand there Exactly on your place that you always stand. I don't know why you do that. How do you do that? Always do the same thing. I do the same thing. I'm told what to do, so I obey. I know. I don't believe that. You're probably right. Ano Un ku ta guita. recording grabando? Sí. Nos ta bai lesa e parti di e letania di Onwi, nos ta yama e Testament di Onwi, na pagina 26 te pagina 30. Pagina 30 e to e letania 30, ta bisa asina aki, Bai Piedra Boneiru, subi sinta pojo manera un baby den buraku, den su kueba skochi chikí. Den fantasia di bo mente, den bo orashon inosente, bo ta tira bo lombrishi spiritual. Manera rais ta buska awa den kueba pa baha den suela pa bai te lechi pretu den piedra pera serka Mama Divino. Pa por fin den su kontakto pegá bo yega na ta di aki, un berdadero yu di tera ku ta komprometé ku disiplina pa yuda kuida salubridat di nos ambiente, nos felisidat su mihor fuente. Letania 31. Bai Piedra Boneiru, T'esaki t'e seremonia di boinai di e chabalito yoradó, di nos laso ku e shelu paradiso ku semper nos a yam'ele nos ehehe. No di mañan sino semper di aki awor. Letania final number 32, P'esei bosonan tur, un ta importá unda boso ta di ni kende boso ta, di unda boso ta, bai Piedra Boneiru. pa mundu ta salbá. Esaki lo bira e peregrinashon di mas prinsipal di nos noshon spiritual. Bai Piedra Boneiru, di ei bo por pidi Baranka Mama, pidi Baranka Mama pordon i primintí di yuda kuida pa salba nos planeta. Akaso bo no ta kere anto? Pabien. Okay, bien. Thank you. That was nice. Thank you. Okay. This Felix, is my you favorite have spot. to pick this up. You are the indicated inspirator. And that's what you Okay. need next time Yeah. to cut through Yeah. the bush so you can go all the way through. Right. Okay, thank you. Okay. Machete, but this probably. So on this mountain, huh? Sí, this, esaki ta Seru Lamberto. Ta riba e seru aki, Omwi tabata sinta resa i yora destino di Boneiru, mientras ke ta observa Piedra Boneiru. So ai riba nan bo ta mira Piedra Boneiru den un un posishon hopi bunita. Anto ai riba nan ta parese fue di e forma volkaniko riba kua Boneiru a forma tur su koral kalk platousnan. E parti volkániko ku yama Bashikemba Formasi di esun di Onima ta pus i nos a bisa bèrdè, un bèrdè skur ku un pus skur. Anto einanan e piedra ei ta konsiderá e piedra sagrado ku hopi indjannan nan nan entiero nos a yega i haña nan den e orna huntu ku un di e piedranan ei. Ke mei ta tempu masha bieu semper arkeologonan no tin un idea, nan ta kere ku ta pone un piedra, nan sa ku ta un piedra sagrado, ke piedra di di Onima esei ta. Enton dor ku Boy Nai su kasá den mitologia yama Onima, enton nos a yama esei piedra di Onima. E ta representá ora ku nos mira kaktusnan òf diferente matanan manera kama di piskadó, diferente ma ora ku tin parti di solo e ta bira püs, anto e otro parti ku no ta di parti solo ta keda bèrdè. Ke mi ta mira püs i bèrdè den tur yatu ku kadushi ku yerbanan manera nos a bisa kama di piskadó por ehèmpel, no. Anto esei ta e püs bèrdè ei ta representá e püs ta representá solo, anto e bèrdè ta representá awa. Ok. Ku ta sinku? Sinku ta e punta. Laga nos bisa nos ta tuma un papel kort'é rondó, blanku, no? Nos ta dobl'é na dos. Ke men ya kaba e e sirkulo ei, nos ta hasié dos parti, no? Despues nos ta bolbe dobl'é atrobe, e bira na kuater. Ora nos habié, nos ta mira un krus. Esun meimei. I e kuaternan parti pafó. Te esei ta e sinku, di bèrdat? Esei ta nos ta bisa e kaminda di sinku òf tur loke den universo ta traha ku e sinku ei. P'esei nos ta bai hasi un seremonia awor aki pa mi keda un rekuerdo pa nos tur di e dia aki. Mi ta kuminsá entregá e bida aki. Danki Frans. Esaki ta un liña, un pida liña, e tin un kuminsamentu ku un fin. E tin un punti nanishi ku un punti rabu. Di bèrdat? Kon un pida line piece, un line stuk. E ta simbolisá tambe tempu, un periodo, periodo di nase, periodo di muri. E ta simbolisá tambe tin un tempu ku bo ta yega nèt meimei. Nos ta bai kohe, nos ta bai dobl'é nèt meimei. Tene dos puntanan ku otro, laga e nanishi òf e boka kohe e rabu tene. Akinan nos a yama e promé bisection. Ja. Kuantu punta nos por konta? Nos a konta e punta di rabu, e punta di nanishi. Anto su meimei aki, ken por bisa mi kon nos por yama e punta ei? Kaminda ta doblá ei. Center. Esei ta punta di. Rabu. Ah, lombrishi. Lombrishi. Lombrishi ta sentral rond di nos kurpa. Sentro ta lombrishi, sentro. Si, ke men esaki ta punta. Ke men e ora nos ta mirando tres punta. Pero nos ta bai un tiki mas leu. Nos ta bai pone nan hunto, awor nos ta bolbe doble, awor esaki ta bai bira e duo dissection, e tweede halvering. Do, pone nan dos, doble nan precies atrobe. Ok, awor laga nos habié completo. Anto oki nos ta ban konta kuantu punto tin. Kuantu punto tin? Uno, dos, tres, kuater, sinku. Sinku. Una bes ke e di kuater a a wòrdu formá di e webu, no, e ta sigui ocho, sigui sigui bai, no, sigui generá. Pero e sinku ki ta esun esensial, manera nos ta bisa. Pero bo tene doblá asina aki, bo ta kohe pone e dede di meimei, e bòm di dede meimei. Ok? Esei ta nos ceremonia. Esaki ta basá riba e storia di sinku ku nos henter man ta representá. Anto e ora e storia di sinku ta bisa asina aki. Esaki ta spiritu, e sagrado spiritu, bo ke yam'é spiritu santu, bo ke yam'é spiritu di Dios, kon ku bai bisa, esaki e duim ta representá e dos, e dos digitosnan, e duim. Despues nos haña e kuater. E kuaternan aki, nos haña esun mas largu, nos ta bisa ta tata. Tata sin nomber. Nos ta dun'é nomber di niun kultura, di niun sivilisashon, pasobra ta tata. Di tur, tata. Despues esun ku ta e wijsvinger, no, nos a yama esei yu, yu hòmber. Te asina ei nos a ban sera e man awo, anto pa pone nan asina aki. I bisa mira kon Tata i Yu ta indiká nos kon ta midi tur kos, ke dosnan. Sí. Anto ora ei nos a mira e dos otronan aki ku ta keda mas abou, ku ta keda manera skondí. Esaki ta e mama. Nos yama ringvinger. Mama. Anto e pink, ken por bisa mi ku ta e pink? Yu muhé. Asina ta nos tin tata, mama, yu hòmber, yu muhé. Tur ta uní den un spiritu, sea Spiritu Santu. Anto e ora nos a konta kuantu digital e kuaternan ki tin. Nos tin kuater be tres, ku ta 12. Anto e e dos otronan ta hasi bira 14, ke men nos tin 14 digital den e man. Si? Ke men esei ta meditashon over di origen di sinku i origen di e puntanan ku ta pone un inisiashon pa nos komprende kiko ta nifiká dual bisection den tur kos. Laga mi gradisí bosonan. Kohe un tiki santu bou, anto tir'é meimei nan. So. Danki rumannan. Esei mi kere hasi. Danki na Frans, danki na bosonan. Thank you. Mi kere pidi ruman Felix ku ta e parti motivador di loke ku mi ta hasi. Si no ta via di dje, lo mi no ta bin afó ku esaki. Mi ta preferá hiba un bida skondí, no? Pero grasias na di nan pa nos i di Boy, Boy Antoine i Funikibo. A trese landmarks e parti místiko awor aki dilanti i nos ta gradisí Frans tambe pa e momento aki. Si no ta pa Frans, televidentenan esnan ku por mira e programa aki, mi tampoko no a para aki den e dam di Boca Unima. Pues danki pa tur e enseñansa, tur e sabiduria ku nos ta haña di nos ruman pa Guillermo e homber esencial pa tur e material aki. Danki, danki na bosonan tambe. Masha danki, mi kier agradeci Fujicubo y tur su gran productornan. E señora parando dilanti aki mester bira caro un tiki si no. Si, hopi biaha ta tras di camera pero awor aki cu den e si e ceremonianan aki Frans ta trece dilanti di camera. Bueno, nos tin un señora nobo Un hunto cu nos, bishitante tambe mucho hunto cu nos, gusto si. pa a sigui nos trabounan cu tambe ta duna aporte na Feris. Pasobra cada persona mester di un bon aporte. Un bon compañé cu ta duna forsa nos poco esaki ta duna mi forsa. Ok. Danki. Danki.